Sutiykiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyaynikiqa, kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios. Hatun kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyaynikiqa, kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyaynikiqa, kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyaynikiqa, chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Dios nillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Dios nillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Dios nillay. Chuyam kanki Dios nillay. Chuyam kanki Dios nillay. Aleluya. Chuyam Dios Taytanchik turiykuna ñañaykuna. Hatunmi payqa ancha kuyakuq, manam imapas sasachu Dios Taytanchikpaqqa. Payqa ancha kuyakuqmi, llapa runatam kuyan. Payqa munanmi ñuqanchik payman anchuykuspa chuya vidapi kawsananchikta. Aleluya. Rimapayawaspanchik. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermano Egidio. Gloria al Señor. Pasaykamunqa. Gloria al Señor. Tayta Diospaq qillqanta ñawinchaykachiwananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Bendito Dios. Alaba y wawqi. Gloria al Señor. Alaba y gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Hayka rimakuykunchik. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Wawqi panillaykuna. Kuyakuq Señorninchik Jesucristopa hatun chuya sutinpi salud rimaykuykichik cada unota. Kay tardipi Señorninchik Jesucristo ya bendisunkichik cada unota nispa wawqi paniykuna. Gloria a Dios, chaynataq. Gloria a Dios, kay señal may llaqtakamam chayachkan, may llaqtakunamantam uyarimuchkankichik o qawamuwachkankiku. Gloria a Dios, wawqi paniykuna. Gloria a Dios, qamkunatapas rimaykamuykichikmi. Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Señorninchik Jesucristo ya qamkunatapas bendisunkichik nispay. Gloria a Dios, chaynallataq sirvanchiktapas, gloria a Dios, rimaykuni, Diosninchik paytapas bendicichun nispay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa gracias tataquni Señorninchikman. Gloria a Dios, kay puntupi ñuqawan, kay Diosninchikpa palabranta lecturaykunanchikpaq wawqi paniykuna kaynampata Diosninchik munara. Gloria a Dios, mana ñuqaqa, gloria a Dios, gloria a Dios, dignuchu gustuchu kani, gloria a Dios, aleluya. Pero gloria a Dios, no, Diosninchik munasqa kaynampata, kay tarde, qamkunawan, Diosninchikpa palabranta lecturaykunanchikpaq wawqi paniykuna. Gloria a Dios, gracias kachun Diosninchikman. Chaynaqa, gloria a Dios, maskaykuychik ya wawqi paniykuna, gloria a Dios. Gloria a Dios. Lucas, gloria a Dios, iskay chunka, iskayniyuq, kimsa chunka, uchuynin kimsa chunka, isqunniyuq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Llapallaykichik wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Diosninchikpa palabranta ñawinchaykunanchikpaq. Gloria a Dios. Hatun manchakuywan. Gloria a Dios. Llapallanchikchu wawqi paniykuna tariykunkichikna. Gloria a Dios. Chaynaqa. Gloria a Dios. Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Chaymanta lluqsiruspanmi hina rinan Olivos muquman Jesús pasakurqa. Discipulunkunapas paywanmi rirqaku. Chayaruspanmi discipulunkunata nirqa: Diosta mañakuychik ama tentasqa kanaykichikpaq nispa. Hinaspam paykunapa tumpa waklawninman asuriykuspan qunqurakuykuspan Diosta mañakurqa. Chaymi Jesús nirqa: Taytay, munaspaykiqa kay ñakariymantayá libraykuway. Ichaqa amayá ñuqapa munasqaychu kachun, aswanqa qampa munasqaykiyá, nispan. Hinaptinmi hanaq pachamanta ángel rikuriykurqa kallpanchaykunanpaq. Llumpay llakisqallana kaspanmi tukuy kallpanwan Diosta mañakurqa. Chikachachaq yawar sutuq hinaraqmi sudorninpas pampaman suturqa. Mañakusqanmanta Jesús hatarispanmi discipulunkunaman asuykurqa. Paykunam, gloria a Dios, paykunatam Tariykurqa llakimanta puñukuchkaqta. Chaymi Jesús chaymi nirqa: Imanasqataq puñukuchkankichik? Hatarispayá Diosta mañakuychik ama tintasqa kanaykichikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla wawqi paniykuna, gloria a Dios, kay Dios Señorninchikpa palabran, gloria a Dios. Chaynaqa, gloria a Dios, mañakuykusunchik ya, kay sumaq palabranmanta. Dios Taytallayku, hanaq pacha poderoso, Padre Santo, Taytay tukuy atiyniyuq, tukuy munayniyuq, hatun kuyakuyniyuq, hatu hatun pacienciayuq, Diosnillay, gracias qanman kachun, Taytay, honra, gloria, alabanza, Taytay qamllaman kachun, Diosnillay, churiki Jesuspa sutintakamam Taytallay, mañakuyki Padre Santo, qamya Taytay munasqayki ruray Taytay, kay allpa pachawanpi, chaynataq Taytay, qanmanmi amuniku kay Taytallay qanmi iñisqaykurayku, Señor, hukniykumanta hukniykukama Taytay, yachayta, chaynallataq Taytallay, qampa munasqaykiman hina atiytapas quwanaykikupaq, Señor. Makikimanmi churakamuni, kunan vidayta, amuq vidayta, almayta, Señor. Chaynaqa Taytay qampa munasqaykiman hinaya kachun, chaynaqa Taytay kayllata nispaymi niki gracias nispay Taytay. Gracias, Señor. Churiki Jesuspa sutintakama Taytay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqi paniykuna, kaykamalla ñuqawan karanchik. Gloria a Dios, puntaman apawasunchik. Wawqinchik Nelton wawqi panillaykuna. Diosninchik bendisunkichik cada unota wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Haykataq wawqi pani Tayta Dios rimapayawachkanchik. Gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria al Señor. Alabay wawqi pani Tayta Diosta. Gloria al Señor. Hinallaraqchu puñuchkanchik. Gloria al Señor. Porque palabra nin wawqi pani. Gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria al Señor. Discípulo puñuchkara wawqi pani. Gloria al Señor. Y mana ñuqanchik wawqi pani puñunanchik, sino que alabananchikmi wawqi pani. Gloria al Señor chaynaqa. Gloria al Señor. Bendito Dios, hermanonchik Freddy, gloria al Señor, apamunqa himnokunata, gloria al Señor, takiykusunchik, amén. Gloria al Señor. Yachanim Dios Taytay uqariwananta, yachanim Dios Taytay uqariwananta, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, yachanim Dios Taytay uqariwananta, yachanim Dios Taytay uqariwananta, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa hermanonchik Freddy, gloria al Señor. Himnokunawan. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias a Dios, Taytay. Aleluya. Wawqi paniykuna, aleluya. Dios Taytanchikpa sutinpi qamkunata kay tuta rimakaykamuykichik. Amén. Aleluya. Chaynallataq, aleluya. Kaypi ñuqapas rimakuykuni sirvanchikta, aleluya. Kusikuspa, aleluya, gloria a Dios. Manam wawqi paniykuna kaypi ñuqa merecinichu. Aleluya, kaypi takiykunaypaq, amén. Aleluya, pero papanchik kaynata munasqa, aleluya. Gloria a Dios. Arí wawqi paniykuna ñuqapas kusisqa kaypi. Aleluya, kutiramuni, aleluya, kay viajemanta, bendito Dios, aleluya. Imaynam, aleluya, gloria a Dios. Hatun experienciawan, huk cargawan, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Duy taytanchik, aleluya, kaypi guardaykuchun wawqinchikkunata, aleluya, llaqta masinchikpi waqachkan, aleluya, gloria a Dios. Amén. Aún, aleluya, machayllapi, idolatrapa chawpinpi, gloria a Dios. Aleluya, papanchik kaypi hawaykachiwan, kay llaqtakunaman chayaykachiwan, gloria, aleluya. Nuqa tapukuni taytay, allpallata allpam kani taytay nispa, gloria a Dios. Aleluya, bendito Dios, aleluya. Qamkunawan kuska wawqi panikuna kaypi takikusunchik papanchikman kay tuta himno. Gloria a Dios, aleluya, 90. Aleluya, kichaykuchi wawqi panikuna kay tuta. Bendito Dios, aleluya. Ima sumaqmi, aleluya, kay taki, aleluya, himno papanchikman takikusunchik, amén. Gloria a Dios, bendito Dios. 91, amén. Tarispa wawqi panikuna, amén. Alabaspa, aleluya. Dios taytanchik kaypi qamta tukaykusunaykipaq, aleluya. Llaqtapim wawqi panikuna necesitachkan. Aleluya, obrerokunata matrimonio, aleluya, gloria a Dios. Aleluya, bendito Dios, amén. Yanapaykuwankichik, amén, aleluya. Bendito Dios, 91, llakimi hamuwan, aleluya, nispa, amén. Bendito Dios, aleluya, gracias Dios taytay. Llakimi hamullawan, muchuymi intullawan, nanaymi kichkiriwan, unquyta muyuriwan. Jesús nillaypuni, uywakullawachkan, marqayninpipuni, waqaychakuwachkan, makillanmanta mana wichisaqchu. Chiqnisqam purillani, kamisqan. Jesusmi hamuyniwan punin consuelawan kikinmi kallpachawan paytaqmi consuelawan Jesus nillayku uywakullawachkan marqayninpipuni waqaychakuwachkan makillanmanta mana wichisaqchu kuyakuyninmanta wañuypaq kawsakuypas manaña ima kaqpas rakillawanmanñachu. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya, Taytay. Qanmanta Taytay pita rakiwanma. Qanmanta Dios Taytay pim, aleluya. Wañuypas Taytay manacha. Unquypas manam Taytay qanmanta, aleluya, karunchawanmanchu. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, amén. Himno 90 wawqipanikuna, amén. Gloria a Dios, tukuy sunquykiwan meditaspa wawqipani. Achka vistam kay himno takinchik wawqipanikuna, pero simillamanta mana wiqipas kanchu. Aleluya. Takiwanmi, aleluya. Achka vista kay himnota sumaq sunquykiwan preparakuwaq papanchik himnokunawan. Aleluya, kaypi sunquyki waqakuspa, almayki quebrantakuspa, amén. Gloria a Dios. Bendito Dios, maymanta rinchik wawqipanikuna, hamunmi sasachakuy. Yupaychasunchik, amén. Gloria a Dios, amén. Oh, gloria, santo, maravilloso Jehová. Hukllawakuykuspa tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuspa tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuspa imanataq kay aychayqa imanataq kay tukuyqa huchallaman. sunquykiwan paymi hapisunki makikimanta. Paymi wawqi panikuna makinmanta. Manam payqa chayqa susunkichu, gloria al Señor, aleluya. Dios Cuidawanmi Jesús llayqa Urmaptiymi huqariwan Llakiptinta consuelawan Urmaptiymi huqariwan Llakiptinta consuelawan. Gloria a Dios. Amén. Ñuqawan wawqi panikuna kaykamalla. Dios taytanchik kay tuta qamkunata. Aleluya. Hatunpi, gloria a Dios. Aleluya, kaypi makinwan. Guardaykuwasunchik, amén. ¿Verdad? Gloria a Dios. Mana kuykichu wawqi panikuna. Qamkunata oración, amén. Gloria a Dios, tarikuni hatun llakikuypi wawqi panikuna. Gloria a Dios. Aleluya, mana kuykichu wawqi panikuna oracionnikichikta, amén. Aleluya, papanchik kaypi kallpanchaykuwachun, puntaman rinaypaq. Aleluya, gloria a Dios. Ñuqapas wawqi panikuna chayraqmi entiendini kaypi. Qalecha wawqi qamkunapaq orakuypi, aleluya, puntata mana orakuqchu kani. Pero kunan wawqi panikuna papanchik yanapaykuwachkan, pero hamunmi, aleluya, tentación, llaki, gloria a Dios. Ñuqawan kaykamalla wawqi panikuna, amén, gloria a Dios. Punta wawqinchik Nilton, amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Haykan testimonio wawqi pani uyarikuyta munanchik. Gloria al Señor. Yachanchikmi, gloria al Señor. Kay viaje misioneroman, gloria al Señor, risqaykuta, gloria al Señor. Kachkan huk experienciakuna sapakamapi wawqi pani, gloria al Señor. Ima importante wawqi pani, gloria al Señor, wak llaqtakunaman riy, chaypim qawanchik necesidadkunata wawqi pani. Gloria al Señor, a veces mana lliwpichu chay, gloria al Señor, sunqunchikpi, gloria al Señor. Pero mañakuy wawqi pani, wakinqa, gloria al Señor, aún kachkan, gloria al Señor. Gloria al Señor, tiempo, gloria al Señor, achkaptinpas de repente mana rinkuchu, gloria al Señor. Porque hatun necesidad wawqi pani, mana iguallachu wakmanta kutimunchik, gloria al Señor. Chaynaqa, gloria al Señor, hermanonchik Rubén Palomino, gloria al Señor, testimonio con willaykuwasunchik. Amén, gloria al Señor. Ima sumaqraq, gloria al Señor, kay quichua rimaq, gloria al Señor, llaqta rinman, gloria al Señor. Bendito Dios, lliw, gloria al Señor. Hinaspanchik willakamuchwan runa masinchikkunaman, gloria al Señor. Bendito Dios. Chaynaqa hermanonchik Rubénwan, gloria al Señor, testimonio. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasunchik panaykuna wawqiykuna. Amén. Pim kawsan. Aleluya. Alabay pani yupaychay Dios taytanchikta. Gloria al Señor. Aleluya. Rimakuykunita michiqninchik Esther Castillo. Gloria al Señor. Aleluya. Y chaynata rimakuykuni llapallan llaqtakunata. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Y kay kay señal may llaqtaman chayasama panaykuna Tayta Dios saminchasunkichik panaykuna wawqiykuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqapaq hatun bendición, gloria al Señor, kay viaje misionero nisqaykumanta willakunaypaq panaykuna wawqiykuna. Amén. Gloria al Señor, porque Dios taytanchikqa hatunmi panaykuna. Llumpay hatu hatunmi. Aleluya. A veces ñuqanchik mana entendenchikchu kay pensamientonchikwanpas panaykuna. Payqa llumpay hatu hatunmi panaykuna. Amén. Gloria al Señor. Riki panaykuna puntachamantaraq yacharqanchik ñuqanchik riki huk viaje misionero kanam panaykuna. Gloria al Señor. Y ñuqa panaykuna, gloria al Señor, nirqani sunquypi. Mana manam risaqchu, manam viajasaqchu. Gloria al Señor. Pero faltarqa huk semana panaykuna y ñuqa mañakurqani Tayta Diosta. Nirqani si taytay rinayta munanki punkuta kichay. Hinaspapas ñuqaqa riyta munani manam huk cargachu. Manataqmi rimanchu Señor huk tropiezo kanaypaqchu. Ñuqaqa riyta risaqa rispayqa risaqa huk bendición nispa paniykuna. Aleluya. Taytay punkuta kichay. Gloria al Señor, aleluya. Y wawqipaniykuna ña iskay punchallaña faltarqa domingo, gloria al Señor, aleluya. Ñuqa Tayta Diosta mañakurqa temprano wawqipaniykuna Sipuyunipi mañakurqani Tayta Diosta. Yapatawan nini Tayta Diosta. Si taytayqa munanki rinayta punkuta kichay. Gloria al Señor. Ñuqa riyta munani huk bendición, aleluya. Yanapakuq imallapipas. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Entonces, wawqipaniykuna, gloria al Señor. Y domingo tardeta wawqinchik Luis Morales niwan hakuchik nispa. Gloria al Señor. Y bueno, ñuqa wawqipaniykuna yaykuramun sunquyman huk ánimo, gloria al Señor. Aleluya. Entonces, wawqipaniykuna, gloria al Señor, nini riki wawqinchikkunaman, gloria viajasaqmi nispa. Gloria al Señor. Entonces, wawqipaniykuna, sunquypiqa yaykuramun chay viajay wawqipaniykuna, gloria al Señor. Esposayta nini, gloria al Señor, viajasaq ya viaje misioneroman nispa. Esposay niwan allinmi, gloria al Señor, aleluya. Allinmi viajay nispa. Bendito Dios. Pay niwan hakuchik ñuqapiwan nispa, gloria al Señor. Aleluya, pero wawqipaniykuna, Luana, Samuel, clasinta, clasipira casi wawqipaniykuna, gloria al Señor. Aleluya, entonces, esposay, gloria al Señor, nin mejor hukpiña nispa. Qamllaya riruy nispa, gloria al Señor, aleluya. Entonces, wawqipaniykuna, ñuqa martista pasarqani llamka, gloria al Señor. Y, bueno, ñuqa nirqani llamkamusaq tardekama, pasajiypaq nispa wawqipaniykuna. Gloria al Señor. Karqaña ña 2 de la tarde wawqipaniykuna, gloria al Señor. Entonces ñuqa manaraq samamurqanichu trabajoymanta wawqipaniykuna, y descansasqarqani chay chaychapi, gloria al Señor. Amén. Entonces wawqipaniykuna huk pasajero niwan, apaway kay, gloria al Señor, Aptau, Aptau con México nispa wawqipaniykuna, y chayman pasani wawqipaniykuna, natin wawqipaniykuna, riki manaña maynin vuelta qunaypaq vueltata quramuni Parinacochanta wawqipaniykuna, chaypi cuñadoy llamkan wawqipaniykuna. Entonces pay niwan wawqipaniykuna riki, gloria al Señor, ciertochu viajanki nispa wawqipaniykuna. Bueno, arí viajasaqmi nispa, gloria al Señor. Entonces wawqipaniykuna ña pasamunaypaña kachkarani wawqipaniykuna, natin niwan hamuy nispa niwan. Kay chata, kay kuwan yanapakunki viajanaykipaq niwan wawqipaniykuna. Gloria al Señor, aleluya. Entonces wawqipaniykuna chaymanta, gloria al Señor, aleluya, huk wawqinchikpa ninki viajankichu nispan. Arí viajasaqmi. Kaywan yanapakunki nispan. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Entonces ñuqa nini, allá Dios ya munan viajanayta, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Entonces wawqipaniykuna, gloria al Señor, aleluya. Hermana hamurusqa wawqipaniykuna nata lunes tardita, gloria al Señor, Huachipamanta, gloria al Señor, hinaspa paypas nin, aleluya, kay yanapakunaykipaq. Tayta Dios wawqipaniykuna punkuta kichaykun wawqipaniykuna. Ñuqaqa kusisqallaña panay wawqi, gloria al Señor, aleluya. Esposay llapallan pachayta alistarusqa, plancharusqa wawqipaniykuna, gloria al Señor, aleluya. Ñuqa listollaña wawqipaniykuna. Bendito Dios. Hinaspa ñuqa nini, pero, aleluya, imallatapas apasaqya wawqiykunapaq, paniykunapaq, gloria al Señor, aleluya. Y Tayta Dios wawqipaniykuna hatun punkuta kichaykun, gloria al Señor, aleluya. Chay tarde pasani frutakuna rantiq wawqipaniykuna, gloria al Señor. Y fruteropas niwan wawqipani, ya, llévate ya, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Ya, te remato ya, gloria al Señor, aleluya. Entonces wawqipaniykuna, chaypi ñuqa pensarini, kay asuntopi kachkan Tayta Diosmi nispa wawqipaniykuna. Amén. Pasaniku wawqipaniykuna martes casi 11 de la noche taña wawqipaniykuna kaymanta lluqsiniku, gloria al Señor, aleluya. Y kusisqallaña wawqipaniykuna, verdaderamente kusisqa wawqipaniykuna, kusisqa, gloria al Señor. Hinaspa ñuqa nirqani Tayta Diosta, Taytay, amaya en vanochu kay viajasqay kachun. Gloria al Señor. Si kanqa en vano, y manachu valenqa, Dios Taytay, gloria al Señor. Mejor ya chawpi caminontapas kutirichimuway. Gloria al Señor, aleluya. Mejor ya llamkakusaq. Gloria al Señor. Entonces, wawqipaniykuna, kusisqallaña pasaniku wawqipaniykuna, mañakuykuniku Tayta Diosta, gloria al Señor, aleluya. y siempre sunquykupi mañakustin, gloria al Señor, y kusisqaña ñawpaqpanikuna ikata pasaspayku rinkachkarqaniku riki, hinaptin wawqiyta nini, allintam corrisqa carroykiqa nispa nini wawqiy Luista, gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna kusisqallaña, entonces wawqipanaykuna hermano Luisqa niwan, gloria al Señor, temperatura no niwanchu carropa seqarun llumpayta, rojopiñam kachkan. Poder en Jesús. Aleluya. Mejor kaypi samaykusunchik wawqipanaykuna tuta va samaruniku wawqipanaykuna yakuta alliykuniku, gloria al Señor. Aleluya. Entonces wawqipanaykuna saqra kusikuyniykuta qichuwayta munarqaku wawqipanaykuna. Saqra mana munarqachu panay wawqi, gloria al Señor. Entonces niwaku hakuchik hinalla, gloria al Señor. Pasaniku wawqipanaykuna, gloria al Señor. Nazca, antes de Nazca chegaruniku wawqipanaykuna, gloria al Señor. Chaymanta pasaniku wawqipanaykuna riki desayunaykuspayku wawqipanaykuna, gloria al Señor. Aleluya. Entonces wawqipanaykuna chayna samaykuspa tramopi hina siqachkaniku wawqipanaykuna, gloria al Señor. Wawqipanaykuna Quilcata altunpi tutaykuruniku. Y 6, suqta horas casi, suqta horas mediantaña chayaniku wawqipanaykuna Quilcata llaqtaman, gloria al Señor. Aleluya. Y wawqipanaykuna chayaykuniku kusisqa wawqipanaykuna, aunque saqra kusikuyniykuta qichuyta munarqa wawqipanaykuna, sunquykupi reprendespa wawqipanaykuna richkaniku, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Entonces wawqipanaykuna chayatiykuqa wawqipanaykuna pasaniku hotelman kanchu, hotelpas huntarusqa wawqipanaykuna, gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna hermano wawqi Luis niki, bueno pues ñuqanchik kanchik misionerokuna, maypitaq puñumusunya cocinapipas, pampapipas, o kay sacha sikichapas achikasunchiki wawqipanaykuna nispayku, gloria al Señor. Aleluya. Entonces wawqipanaykuna cocinapi achikaruniku, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, y temprano hatariruniku 4 y punto wawqipanaykuna orakuq, gloria al Señor, porque ñuqa nirqani wawqipanaykuna kayqa huk guerra nispa wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Qallaykuniku wawqi Luiswan orakuyta, gloria al Señor, aleluya. Kay chay cocinapi wawqipanaykuna Tayta presencian wichiykamun. Waqayta qallaykuniku, gloria al Señor, saqrata watayta qallaykuniku. Bendito Dios, aleluya. Entonces panay wawqi, riki, gloria al Señor, carga aire libre, aire libre pasaniku wawqipanaykuna, gloria al Señor, bandawan, gloria al Señor, wawqinchikkunawan. Invitastin kallin kallin wawqipanaykuna, gloria al Señor. Campañapaq riki wawqipanaykuna, gloria al Señor, chay jueves tardita wawqipanaykuna karqa campaña Quilcata llaqtapi, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, y verdaderamente Tayta Dios, aleluya, obrata wawqipanaykuna, sirvanchikpa vidanta usaykun wawqipanaykuna, almakuna wawqipanaykuna, uyarikun palabranta, gloria al Señor, aleluya. Y silla de ruedas pikas huk mamitapas chayaramun wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Wawakunapas wawqipanaykuna, bendito Dios. Y wawqipanaykuna Tayta Dios llapallan wawqinchikkunata chay takiqkunata, testificakuqkunata, Tayta Dios vidanta usayta qallaykun wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Y wawqipanaykuna almakuna mayna atencionwan uyarikunku wawqipanaykuna Tayta Dios palabranta wawqipanaykuna. Entonces wawqipanaykuna ñuqaykuñataq muyurimuchkaniku wawqipanaykuna chay esquinamanta qhawaqkunataqa aysaykamustin wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aunque mana munakuptinpas hapipan hakuchik uyariy Tayta Dios palabranta. Gloria al Señor, aleluya. Wawqipanaykuna huk anciano chayna esquinakunamanta pusamuchkaptinku huk anciano wawqipanaykuna rikuriram wawqipanaykuna saqrapa usasqan. Gloria al Señor, qaparin wawqipanaykuna. Qamkunachu creekunkichik mas ñuqamanta ñuqam kaypiqa yachani allinta nispa wawqipanaykuna. Gloria y poder en Jesús. Aleluya. Hinaspa wawqipanaykuna rabiasqallaña rima Tayta Diosmanta rimapayku ripun wasin wawqipanaykuna ni munanchu Tayta Dios palabra uyanta wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Entonces wawqipanaykuna ñuqa nini hermano Luista, hermano Luis, verdaderamente kayqa huk guerram. Guerrapim kachkanchik. Gloria al Señor, aleluya. Entonces wawqipanaykuna campaña tukurun wawqipanaykuna, gloria al Señor, chay tuta pasaniku pausa llaqtaman wawqipanaykuna, chay empresantin carruntin, gloria al Señor, vívereskuna qipikusqa, mankakuna qipikusqa, gloria al Señor, aleluya, bendito Dios, aleluya. Pausaman charuniku wawqipanaykuna, gloria al Señor, y ya casi wawqipanaykuna kacharan como a las 11, las 11 tutataña wawqipanaykuna, tutaña, gloria al Señor, Aleluya. Entonces, wawqi-panaykuna, hotelpas kasqañachu, wawqi-panaykuna, pasaniku hotelman kanchu, juntasqam kachkan nin, wakta juntarunñam. Gloria al Señor, huk marinkaniku kanchu. Iskayniku, hermano Luis, wawqi-panaykuna. Kananqa imata ruwasun. Ñuñayni, ñuqap kachkan huk frazaday. Kay parque, kay pin ukumpich achikasunchik. Gloria al Señor. Entonces, wawqi-panaykuna, pero siempre Tayta Dios, ñuqaykupaq hotelta reservaykusqa, wawqi-panaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Tarruniku wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Chaypi wawqi-panaykuna ña, yapamanta wawqi-panaykuna, hataniku temprano. Aleluya. 4 de la mañana ña qunquranpaña wawqi-panaykuna. Bendito orakuspa, sagrata wataspa. Y chaypi wawqi-panaykuna hotelpi kachkaptiyku, wawqi-panaykuna sunquyman, o sea que pensamientoyman chayaramun huk voz hina wawqi-panaykuna. Hinaspa nin, yanqam qam hamunki. Tiempo perdeqmi hamunki nispa wawqi-panaykuna. Aleluya. Hinaspa wawqi-panaykuna mañakuyta qallaykuniku wawqi-panaykuna Tayta Diosta, gloria al Señor, hasta las 7 de la mañana wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Hinaspa wawqi-panaykuna chaypi huk predicat uyariniku wawqi-panaykuna riki, gloria al Señor, aleluya, chaypi alabanzata uyariniku, bendito Dios, chay hotel kasqaykupa wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Entonces wawqi-panaykuna ñuqapa karqa, o sea que ñuqa como que tapukuchkani yanqachu hamuni, ya ciertochu yanqa hamuyman karqa nispa wawqi-panaykuna. Entonces chay predicador wawqi-panaykuna riki uyarirqaniku nantakama. Gloria al Señor, chay redes sociales indicamos wawqi-panaykuna. Hinaspa nin, yaw, qam piensachkanki, utaq qam ni saqra nishkanki, yanqam hamusqayki nispa, manam yanqachu hamusqayki nispa wawqi-panaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Entonces wawqi-panaykuna pasaniku y ñuqa wawqiykuna nini, wawqi Niltunta nini, manam yanqachu hamunchik kaytaqa. Kaymanqa hamunchik, gloria al Señor, aleluya. Tayta Dios palabra willakuq, aire libre ruwaq. Gloria al Señor, mas tukuylla punchaw ruwamusunchik nispa wawqi-panaykuna. Entonces wawqi-panaykuna mas parlantita conseguiyta qallaykuniku, tariruniku parlantita wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Ña listoña wawqi-panaykuna desayunaspayku aire libreman lluqsinayku kachkarqa, hinatin hermananchik Reinapa esposon Pastor Freddy qayaramuwan hamuy nispa. Hinaspa nin, kanan yariruychik chay San Sebastianman. Chaypim kachkan almakuna. Riruychik, aire libre ruwaq, predicaq, gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Pasaniku wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Huk camionetawan wawqi-panaykuna, gloria al Señor, aleluya. Y chayman hina qhipanta qatimunku, aleluya, huk wawqinchik carrunwan, gloria al Señor. Chayruniku wawqi-panaykuna, chay San Sebastián wawqi-panaykuna. San Sebastián, gloria al Señor, aleluya. Y chay wawqi-panaykuna qallaykuniku Tayta Dios palabranta predicayta aire librito wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Pero wawqi-panaykuna saqra oponikun imayna formapi wawqi-panaykuna. Parlante baterian bajaron wawqi-panaykuna. Chaymanta wawqi-panaykuna pawaniku ferreteriaman chay, gloria al Señor, este, extensión rantiq wawqi-panaykuna. Chaypi cuestakullas wawqi-panaykuna chay extensión de 3 metros kasqa 10 soles. Aleluya. Rantiramuniku wawqi-panaykuna chaymanta pawamuniku wawqi-panaykuna riki electricidad na huk vecinomanta riki naku mañakuq wawqi-panaykuna vecinoqa niwanku allinmi nispa. Sabes wawqi-panaykuna ima chay cable kasqa? Chay cable chay aluminio uchpayarusqa wawqi-panaykuna. Pasanchu electricidad. Poder en Jesús. Entonces wawqi-panaykuna, gloria al Señor, ñapamanta kutiriniku wawqi-panaykuna chay tiendaman rantis wawqi-panaykuna. Entonces wawqi-panaykuna, kaynam kasqa uchpayarusqam kay aluminio, manam pasanchu electricidad. Entonces wawqi-panaykuna cambiamuwanku, lliwchallan chay tienda wawqi-panaykuna uchpayarusqa chay nakuna wawqi-panaykuna chay extensión. Poder en la sangre, niku wawqi-panaykuna. Entonces ñataq huk tiendaman correniku wawqi-panaykuna, gloria al Señor, hermanonchik, aleluya, Juan Cabrera wawqi-panaykuna. Bendito. Tarinikuchu ferreteriata wawqi-panaykuna. Niwanku maypitaq kaypi ferretería, wak esquinapim, esquinan pawaniku kanchu. Ñataq maypim ferretería, wak esquinapim, pawaniku wawqi-panaykuna kanchu ferretería wawqi-panaykuna. Gloria al Señor. Entonces wawqi-panaykuna kasqa ferretería plaza waklawchanpa wawqi-panaykuna. Chaymanta wawqi-panaykuna riki rantiramuniku wawqi-panaykuna hinaspa chaywan yapamanta qallaykuniku wawqi-panaykuna. Gloria al Señor. Pero pani wawqi saqra siempre runata usan borrachuta no sé wawqi-panaykuna huk lluqsiramun wawqi-panaykuna, gloria al Señor. Pero pani wawqi chaymanta muyuriyta qallaykamuniku wawqipanikuna chay San Sebastián wawqipanikuna huk ancianituña wawqipanikuna tawnallanwanña purisqa hinaspa rimapayaykuniku Tayta Diosmanta wawqipanikuna payñataq nin imay horam qallaykunqa culto hamuyta munani nispa wawqipanikuna bastunchayuqllaña wawqipanikuna. Gloria al Señor, aleluya. Chaymanta wawqipanikuna huk señora tiyasqa tiendan punkupi. Aleluya, naspa niniku Tayta Dios ya saminchasunki. Payllata nin ima allinraq qamkuna sapa punchaw kaypi kawaqchik saminchawanaykichikpaq nispa nin wawqipanikuna. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Chayta munani saminchawanaykichikta nispa wawqipanikuna. Gloria al Señor, pero ña hora ganawachkarqakuña wawqipanikuna, porque presbítero niwarqaku tal horallam kutimunkichik nispa wawqipanikuna. Entonces wawqipanikuna, gloria al Señor. Chaymanta kutirimuniku wawqipanikuna, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Y wawqipanikuna, chay tarde ka ñataq wawqipanikuna pasaniku ay libreman. Ni samaykunikuchu allá wawqipanikuna. Ay libreman wawqipanikuna invitastin kallin kallin, gloria al Señor, aleluya. Chaypipas wawqipanikuna, gloria a Dios, Tayta Dios, aleluya, chay campañapi glorificakuykun wawqipanikuna. Sirvanchikpa vidanta usaykun llapa pastorkunapa vidanta, gloria al Señor, aleluya. Siempre wawqipanikuna cada llaqtapi, aleluya, yarqachikuqkuna kachkan. Siempre kachkan ancianokuna, ancianokuna, ancianakuna, wawqipanikuna. Siempre llaqtakunapi kachkan Diosmanta munaqkuna, wawqipanikuna. Manam llapallankuchu punikunku, siempre kachkan panay wawqi. Aleluya. Chaymanta wawqipanikuna ñuqayku ñataq, aleluya, rondamuchkanikuña, pikunam esquinamanta qawamuchkan. Aysaykamustin wawqipanikuna, wakinku mana munanchu, kitapakunku. Wakinku munanku wawqipanikuna. Gloria al Señor, chaymanta wawqipanikuna paqarinninman ripukamuniku kay Coracora llaqtaman wawqipanikuna. Coracora, Coracora mamuchkaniku wawqipanikuna, de que hermanonchik Luispa carruchan wawqipanikuna, y chaypi kasqa huk llaqta, ruyaq wasi. Chaypis wawqipanikuna kasqa aslla wasi. Bajaruniku carromanta wawqipanikuna, gloria al Señor, y wawqipanikuna chay llaqtacha tapunik, imataq kay llaqtapa sutin? Yuraq wasi. Kasqa wawqipanikuna, huk señorata nini, ima runataq kankichik niwanku? Ñuqayku kaniku cristianokunam. Tayta Dios palabranta willakustinmi ñuqayku richkaniku Coracoraman. Hinaptin niwan kaynata. Imataq chay cristiano, imataq chay Dios? Gloria al Señor. Entonces ñuqa nini, manachu qam iñinki Tayta Dios, manachu yachanki pim Dios kasqanta? Manam ñuqa yachanichu kaypi. Manam pipas kaypi willawankuchu. Ñuqaykuq kawsakuniku, aleluya, nichuwanchu wawqipanikuna, munasqankuman hina. Vacankuta chawakuspanku, kisunkuta mikukuspanku, gloria al Señor, pero mana paykuna yachanchu Dios kasqanta wawqipanikuna. Chaypi rimapayaykuniku huk warmicham wawqipanikuna. Kawsanmi Tayta Diosqa, cielota kay pachatam unancharqa. Qampa vidayki, mira, runata, runaman quykuwanchik vidata. Chaymi kan huk Dios. Ciertochu kan Dios? Kanmi Dios. Aleluya. Entonces, wawqipanikuna, pero que manam kaypiqa pipas ni chayamunkuchu. Manam kay wasiman ni pipas chayaykamunchu. Qamkunaqa algo kasqankichik. No sé. Gloria al Señor. Entonces, wawqipanikuna, chaypi rimapayaykuniku wawqipanikuna, gloria al Señor, aleluya. Entonces, wawqipanikuna, a veces Tayta Dios wawqipanikuna, riki qhawarichiwanchik imay hayka necesidad kachkan llaqtakunapi wawqipanikuna. Hatun necesidad wawqipanikuna. Tayta Diospa palabranmanta panay wawqi. Gloria al Señor, aleluya. Entonces wawqipanikuna, riki chaypi wawqipanikuna Tayta Diosta riki rimapayaykuspa pasamuniku, chayaramuniku Coracora llaqtaman wawqipanikuna. Chaypi wawqipanikuna, gloria al Señor, a veces Espíritu Santo, a veces ñuqanchik mana hawkallatachu saqiwanchik. Chaypi wawqipanikuna, gloria al Señor, riki permisota mañakuykunamanta, pastor presbítero, aleluya, hinaspa riruymankuchu Chaviña llaqtata, aire libre ruwaq. Pastor niwanku, allinmi, pasaychik, pero tal horachallam kutimunkichik, nispa wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Yapamanta wawqipanaykuna, hermanonchik Juan Cabrera, gloria al Señor, hermanonchik Yon, achka wawqipanaykuna pasaniku, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Entonces wawqipanaykuna chaypi parlantintin wawqipanaykuna, gloria al Señor, y chaypi qallaykuniku aire libre ruwayta wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna testimonio willakuchkaptinku huk señora lluqsiramun. Huk jovencha rikuramun wawqipanaykuna. Hinaspa chay jovenchaqa rimayta qallaykun, rimayta, ñuqa imatataq rimachkan nini wawqipanaykuna. Imatataq kay joven rimachkan wawqipanaykuna. Entonces hermanonchik qam predicanki niptin qallaykuni predicayta wawqipanaykuna, pero chay joven wawqipanaykuna asuykaramuwanku. Kanmanchik karqa 16 watayuq wawqipanaykuna. Huk joven. Entonces wawqipanaykuna, gloria al Señor, kay joven wawqipanaykuna macharamusqa, jovenchalla wawqipanaykuna macharamusqa. Ñuqayku niniku sinkaramusqa. Hinaspa wawqipanaykuna chayakaramun ñuqaqa munani piscotam, quiero pisco, quiero pisco nispa wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Imayna wawqipanaykuna, mira, jovenkunata saqra apachkan chay machay vidaman wawqipanaykuna. Y wawakuna rikuriramun wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Wawakuna achka rikuriramun. Gloria al Señor, aleluya. Wawakuna wawqipanaykuna, gloria al Señor, hermanonchik Juan Cabrera predicayta qallaykun wawakunaman wawqipanaykuna. Paykuna uyarikunku panay wawqi, gloria al Señor. Hinaspa ninku, hermanokuna, ima qamkuna kutiramuwaqchik nata juguetita aparikuspa watanman niwanku, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Entonces, wawqipanaykuna, verdaderamente hatun necesidad llaqtakunapi kachkan wawqipanaykuna. Gloria al Señor, pero wawqipanaykuna llumpay, llumpay taytacha mamachankuman aferrasqa. Hapipakusqa wawqipanaykuna. Chay Pausa llaqtapi wawqipanaykuna nasqaku taytachanku kasqa San Santiago. San Santiago wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Hasta chay San Sebastianpipas kasqa San Santiago. Gloria al Señor. Chay taytachanku mamachanku wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Pero wawqipanaykuna chayman ña yaykurunña riki Tayta Diospa palabran wawqipanaykuna. Ña obrerokuna chaypiña kachkan, gloria al Señor, aleluya. Ña guerra chayarunña sagrado wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqanchik mañakusunchik panay wawqi. Mañakusunchik. Tayta Dios ablandachun chay llaqtapa sunqunta panay wawqi. Aleluya. Tayta Dios ya tepichun chay cadenakunata, chay wischuchun chay vendakunata wawqipanaykuna. Haykam amén ninchik panay wawqi. Haykam mañakusunchik chay llaqtakunapa wawqipanaykuna. Gloria al Señor, wawqinchik Ananías chaypi peleachkan batallanta wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Chayna wawqipanaykuna, hermananchik Lidiapas wawqipanaykuna, Inkuyu llaqtapi wawqipanaykuna. Inkuyu llaqtapi hatun llaqta kasqa panay wawqi. Gloria al Señor, aleluya. Pero wawqipanaykuna huk idólatra llaqta wawqipanaykuna. Mañakusun panay wawqi. Tayta Diosmi hatun obrata ruwan wawqipanaykuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Verdaderamente wawqipanaykuna, ñuqaq kutiramuni hatun cargawan. Gloria al Señor, aleluya. Y verdad, Tayta Dios bendeciykun wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Y kusisqa kachkani wawqipanaykuna. Amén. Kaykamalla wawqinchik Nilton wawqipanaykuna continuanqa, gloria. Tayta Dios saminchasunkichik wawqipanaykuna. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik wawqipani. Gloria al Señor. Verdad, ma hay testimonioqa willakunapaq kachkan wawqipani, gloria al Señor. Bendito Dios, verdad, ñuqayku kaymanta riniku omnibuspi wawqipani, gloria al Señor. Y a veces castellanomanta achka riraku, gloria al Señor, quichuamanta nada gloria al Señor. Paykuna casi primera vez lluqsiraku wawqipani kay viajepi, gloria al Señor. Ya ñuqayku yachaqa, gloria al Señor, alabastin, yupaychastin riniku, gloria al Señor. Y ñuqa mana entendiranichu wawqipani. Gloria al Señor. Es verdad, imam kunan chay jovenchakuna riq kutiramuku hatun experienciawan wawqipani. Gloria al Señor, paykuna wakmanta ña, gloria al Señor, kutimuniku, hinaptin sapakama experienciankuta willayta qallaykunku testificayta wawqipani. Gloria al Señor, y chaypi, gloria al Señor, ñuqapas pisipasqa, gloria al Señor, porque manam fácil instrumento tocay wawqipani. De repente kaypi achka kachkankichik instrumento tocaqkuna, como que enterraronkichik chay, gloria al Señor, Tayta Diospa qusqaykichikta, gloria al Señor. Porque hatun bendición wawqipani. Y chaypi ñuqapas pisipasqa puñuykaramsqani carropi, gloria al Señor. Chaypi hermanochik testificachkara, takichkaraku, gloria al Señor. Gloria al Señor, ikcharinaypaqa, gloria al Señor, chaypi Tayta Diospa atiynin wichikaykamun, gloria al Señor. Y mana, gloria al Señor, Bendito Dios, hinakaqllachu chay jovenchakuna kutiman, gloria al Señor. Chay wawqi pani makinman Tayta Diosman churakusunchik, gloria al Señor. Porque wakpi kachkan runa masinchikkuna kichwa rimaq wawqi pani. Gloria al Señor, admirakuni, gloria al Señor. Porque jovenchakuna wawqi pani, gloria al Señor. Kichwata, gloria al Señor, paykuna yachayta munan. Gloria al Señor, bendito Dios. Achka jovenkuna, gloria al Señor, kichwapi, gloria al Señor. Atisqankuta rimayta qallaykun carropipas, gloria al Señor. Si qammi ñuqa mana Tayta Diospa makinman churakusunchu, gloria al Señor. Paykunatam Tayta Dios huqarinqa wawqi pani. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa sayariykusunchik, gloria al Señor. Bendito Dios. Hermano Chantino, gloria al Señor. Corokunawan takiykachiwasunchik, gloria al Señor. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Makichay tokas mañakuy Tayta Dios, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Mañakuy, mañakuy, pani, pasaykamo, hermano, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik bendicionkichik wawqi paniykuna. Gloria al Señor sapakamat chaynataq kay redes social ukut qhawakamuqkunata lliwta gloria al Señor. Dios taytanchik bendicichun chaynata sirvanchikta gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Takiykusunchik kuruta gloria al Señor. Tukuy sunqunchikmanta yachasqanchik kurukuna takis. Chuya Espíritu atiwan uramuy atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiwan uramuy atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña. Diospa hamunantam suyallachkaniña. Uqarisqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku. Hanayman mana urayman Dios Taytapa kasqanman mana kutimuna. Dios Taytapa kasqanman mana kutimuna. Chuya Espíritu atiwan uramuy atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiwan uramuy atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña. Diospa hamunantam suyallachkaniña. Kunaqa kanqaku hanayman mana aleluya. Oh Santo Dios, aleluya. Gloria a Dios. Kaykamaya kuyasqa wawqi ñuqawan hermanonchik más. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Mañakusun Tayta Dios, ta palabra uyarikunanchikpaq wawqi pani, gloria al Señor. Gracias Tayta, gracias Señor, aleluya. Rimapayay Tayta Dios, ta gloria al Señor, Tayta, rimapayaway kunan kay horaspi. Siervaykipa vidanta usay Dios Taytallay. Samincha, gloria al Señor, hawakamuqkunatapas. Kaypim kachkanki Taytay. Gloria al Señor, aleluya. Qanmi riqsinki. Sapakamuwaykita Dios Taytallay. Gloria a Cristo Jesús, gracias Señor, gracias. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi panikuna. Gloria al Señor, hatun bendición, gloria al Señor. Kaypi michiqninchik Esther Castillo presentayki. Amén. Hay kalimakuykunchik wawqi pani. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik turillaykuna, ñañallaykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik mastara. Pim kawsan, payman kachun gloria. Yupaychay yuninchikta, yupaychay, amén. Yupaychay, amén. Aleluya, napaykunchikmi. Kay redes sociales ukumanta achkallaña. Aleluya, rikamunchkan yuninchikpa qillqanta. Amén. Hinaspapas kaypi kachkan Celestino Chuquisaca, maytaq. Hermano Celestino, maytaq. Tayta Dios saminchasunki Celestino. Hugo Chávez, maytaq Hugo Chávez. Hugo Chávez, Tayta Dios saminchasunki Hugo Chávez. Amén. Kusikunchaykam, amén. Napaykunkichik turinchik Hugo Chávez. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna. Llapanchik kaypi. Aleluya. Huñunakunchik. Tayta Diosninchikpa qayllanpim kachkanchik. Tayta Diosninchikpa qayllanpi rikukunchik ñañaykuna. Kusikuy. Kaypiqa manam sapallanchikchu kachkanchik, Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Amén. Llapaykichikta napaykunkichik. Haykam kusikurqankichik testimoniokunawan. Amén. Chay sumaq testimoniowan. Ari chayaniku, gloria al Señor. Aleluya. Aleluya kay llaqtakunaman. Necesidad llumpa llumpay. Manan chay llaqtakunapi pipas rimapayaykunkuchu Cristunchikmanta ni kawsaq Diosmanta. Paykuna ñawsa purichkanku. Paykuna taytachan mamachan saqra makinpim purichkanku. Pero gracias tan qunchik taytanchikman imaynan kay iglesia San Pablo. Aleluya lluqsirunchik, amén. Kay iglesianchikmi sutin iglesia misionera. Amén, kusikunim lluqsiqkunawan kay equipo de transmisión. Allin willakuy, amén. Gloria a Dios. Amén. Tayta Dios saminchasunki qamtapas. Chay llaqtakunapi Cusco, Huancavelica, Ayacucho. Paucar del Sarasara, Parinacocha, Lucanas, Tayta Dios saminchasunkichik. Aleluya. Kusikunchikmi kay redes sociales ukumanta, kay yurinchikpa qillqan lluqsisqanmanta. Hinaspapas imaynam Betel Radio ñañaykuna provinciapi sumaqllaña. Lluqsichkan llaqtakunapa. Ñuqa ñañaykuna waka, aleluya, kay kimsan llaqta qillqata pausa cora cora huk impacto vidaypaq. Hamusqa urqukunamanta mayta hamuchkani tawa, tawa, tawa hora chakiwan qanwan tupaykunaypaq nispa. Ñuqam, ñuqam uyariyki, chay palabrawanmi ñuqa kawsani. Maya chay llaqta, maya ñuqa rikunichu. Llaqtakunamanta hamunku ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios. Chay mañakunanchik. Kay programanchik allin willakuy. Radio, redes sociales. Cristonchikmi kutimunqa. Hinallam predicananchik ñañaykuna. Alemán kaypi kanmanchu pipas iskayrayaq warmi iskayrayaq mana. Ñam kunan wata ñuqanchik cumplisunña 27 wata. Kay palabra predicasqa quechuapi ñañaykuna turaykuna. Amén. Kay noviembre killapis kanqa fiestanchik aniversario. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Saludanchiktaqmi kay YouTube nisqanpi, Facebook. Chaypi saludawanchik Yané Moreno. Tayta Dios saminchachun Nelcy Torres, Marisol Macías. Gloria a Dios. Miriam Centeno, Próspero Sullcaymi, Rosinda Guamán, Elenda Chinchay, Margarita Aroni, Palomino, Tayta Dios saminchasunki qamtapas. Nancy Enríquez, Bartolomé Robles, Jessy García, María Cruz, Pío Cruz Champi. Aleluya, llaqtakunamanta. Haykam kusikunkichik. Gloria a Jesús. Tayta Diosninchikpa munayninpim ñañaykuna kay palabra lluqsichkan. Wakinkuna wischupakunku llaqtakunapi. Pero qammi kaypi kachkanki Tayta Diosta mañakunaykipaq. Tayta Dios vidaykita, gloria al Señor. Sunquykita, aleluya. Sunquykita tocaspa. Aleluya, llaqtakunaman qampas rinaykipaq. Kunanmanta qam kanayki fuerza. Saqra mana allinqa pantachiwanchik kayman, kay lawman, tukuy lawman. Pero kusikuy Tayta Diospa wasinpi rikukunki, turillay. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Hatun impacto kay bandanchik, Tayta Dios saminchachun kay llapallan bandapi kaqkunata. Ima sumaqmi. Aleluya, runakuna bandatu lluqsimun. Gloria a Jesús. Puriykunku kallin kallin kimsan llaqtapi. Chaymi obra misionera. Manam tiyaylla tiyaykuychu. Amén. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta. Chaymantam kunan rimasunchik ñañaykuna. Amén. Qamkunapas kichaychik Diosninchikpa qillqanta. Diosninchikman kachun gloria, alabanza. Marcos 16:15. Gloria kachun Taytanchikman. Chay kay textota qam umaykiman churay. Gloria a Jesús. Ñuqanchikqa rimanchik Tayta Diosninchikpa, aleluya, qillqallanta. Manam runapa nisqantachu. Tayta Diosninchik niwasqanchikta. Ñachu llapaykichik kicharunkichikña. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Aleluya. Kaymi Cristunchik rimachkan. Chaymi paykunata Jesús nirqa. Tukuy hinastinman rispaykichik, kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Ima ninmi? Tukuy hinastinman rispaykichik, kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Taytay Diosllay, gracias. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Aleluya, kuyaykikum, yupaychaykikum, Taytay. Kay qillqayki lluqsichkan llaqtakunaman. Saminchay, Taytay, llaqtakunata. Salvay almakunata, Diosllay, salvay. Uqariy llaqtaykitapas. Qillqayki cumplikuchun vidaykupi, Taytay. Aleluya, gracias, papallay, gracias. Amén y amén. Tiyachaykuychik, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Ñuqanchikpa Tayta Diospa llaqtan uqarisqanmi, aleluya, sutin Iglesia Misionera. Amén. Tayta Diosmi sapa punchaw hayan warmita qarita. Chaymi qillqanpi nin achka achkam hayasqa, wakillanmi akllasqa. Pikunatam Tayta Dios akllan tukuy sunquwan Tayta Dios, aleluya, kuyaqta, kuyaqta. Tayta Dios kuyaqkunam runa masinta kuyan. Tayta Diosmi churan sunqunchikman hatun kuyakuyta kay qillqa apananchikpaq. Mana Tayta Diosman kuyaptinchikqa manam kanmanchu vidanchikpi alma kuyaypas nitaq imapas manam kanmanchu. Chaymi Jesucristunchik, aleluya, michiqninchik, gloria al Señor, karqa pay llumpay mañakuq. Hamurqa pay hanaq pachamanta misionero hina. Pitaq misionero? wasinta saqispa huk llaqtaman riq, chaymi misionero. Ima chay allin puñukuyta, allin mikuykunata saqiykuspa, aleluya, almakunaman lluqsiq, yachachiq, chaymi misionero. Entonces, Señorninchik Jesucristo hamurqa kay pachaman ñañaykuna. Hinaspa kay pachapi pay, aleluya, tayta mamanpa, aleluya, ladunpi kaspa yanaparqa tayta mamanta. Pay karqa carpintero, yacharankichikchu? Carpintero parqa, kaynata pay ruwaq, kaynakunata, sumaq mesakunata. Qam imata ruwanki? Yachankichu, amén, mesa armayllatapas, qarikuna. Qam munanki misionero kayta yachanayki. Amén, chay carpintero kayta yachanayki, yanukuyta yachanayki, amén, kay electricidad imatapas yachanayki. Wakunan llaqtakunapi kay tecnologiapas chayarunña. Amén, chaypi ñuqayku usaniku kay redes socialestapas. En vivo lluqsiniku, haykataq uyarikurqankichik? Amén, en vivo lluqsirqaniku kimsan llaqtapi. Amén. Gracias tanjunchik, ñañanchikkuna, turinchikkunapas chaypi yanapawanchik. Especialmente hermano Eber Payarco, amén, responsable chaypi. Pero ñañaykuna, Señorninchik Jesucristo hamurqa kay pachaman. Gracias tanjunchik chaymanta. Sichu mana pay chayamunmanchu karqa kay pachaman, ñuqanchik kawsanchikman karqa animal hina. Imanam animal, animalmi nacimun, animalmi wiñarun, chaymanta viejuyarun, wañurun. Amén. Achka runakunam nin chaynallam runa. Wiñarun, wañurun, manañam kanchu resurrección, ni kanchu Tayta Dios, ni kanchu diablo, ni kanchu imapas. Chaytam Satanás engañarun runakunata. Pero Diosninchikpa qillqanqa nirqa, aleluya, discipulunkunaman. Chaymi pay ña llamkarurqaña, hinaspa 30 watayuq, ña karqa llumpay yachayniyuqña, hinaspa pay yalluqsirqaña ministerioman. Imataq Tayta Diospa kamachiqnin paymanpas nirqa, rinayki, kay willamunayki ñuqamanta. Diosninchikqa kawsachkan. Correri hinaspa kay ukupi willamuy, alman qispichinanpaq. Kachkarqa religionkuna chay tiempopi nirqaku manam kanchu resurrección, manam kanchu imapas. Wañuptinchikqa chayllapim tukupan imapas. Pero pay hamurqa runakuna manam kayllapi runaqa tukupanchu. Tayta Dios decretan huk punchaw runakuna wañunanta, chaymantam juicio. Chayta yachaychik. Chay fariseokuna religiosokuna nirqa, pitaq qam kanki chayna ninaykipaq? Ñuqam kani Tayta Diospa wawan, nirqa pay. Gloria a Dios. Piñakurqaku. Upallay. Manam yachankichu imatapas. Qamqa kanki Satanaswanmi, nirqa. Cristonchik nirqa, mana ñuqa Satanaswanchu. Qamkunam ichaqa Satanaswan. Imanasqam Satanaswan kankichik? Chiqnikuwasqaykichikrayku. Tayta Diosqa hatun kuyakuy, hatun kuyakuyniyuqmi. Qamkunam llumpay chiqnikuyniyuq kankichik. Llapallan runakuna chiqnikuqkunaqa Satanaspa wawanmi. Uyarichkankichu? Llapallan runakuna chiqnikuqkuna Satanaspa wawan. Chaymi pay kay pachaman chayamuspa, gloria kachun Taytanchikman, mañakurqa principalmente. Chaypi kachkan, chaymi qam leenayki Bibliata. Wakinkuna mana kanchu interés Biblia leenanpaq. Leey Bibliata. Mana yachanichu leeyta, pero wawaykiwan willkaykiwan leechikuy Mateo librota, evangeliokunata. Chay Mateopim kachkan capítulo 4. Imaynam pay paraq, aleluya, desiertoman rirqa. Mañakuq ayunupi. Imapaqtaq pay mañakurqa? ¿Sabes imapaqmi principalmente? Yanapaqninkunapaq, discipulunkunapaq. Pitataq hayasaq? Taytay, ama yakachunchu ñuqa munasqay, qampa munasqayki kachun, taytay. Qam riqsichiway, pitataq ñuqa hayasaq? Mayqintataq, imaynataq kanqa? Chaymi pay, aleluya, chayarqa chay Galilea, aleluya, lamar qucha lawman, chaypi kachkarqa, Pedro, Juan, Andrés challwachkarqaku. Chaypi nirqa kaykunam yanapawan. Yaykuna nirqa, yawkuna. Dejaychik chay challwaqniykichikta. Qamkunam kunanmanta kankichik runakuna challwaq. Runakunatan challwankichik. Aleluya. Chaynam hinalla nichkan Tayta Dios. Aleluya. Munan Tayta Dios. Aleluya. Runakuna challwananchikta. Tayta Dios mana munanchu runakuna huchampi wañuspa infiernuman rinanta. Chaymi kay pasajepi paynin tukuy hinastinman rispaykichik. Kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Chayqa mana ñuqallapaqchu. Chayqa manam pastorkunallapaqchu. Chayqa llapallan Cristopi kawsaqkunapi. Imapaqtaq Tayta Dios qamta salvasurqanki? Imapaqtaq qamta Tayta Dios musuq kawsayman apasurqanki? Llapallan salvokunam ña almanpi kanan, sunqunpi kanan kuyakuy. Hawkalla manam kanmanchu, atiyta kanmanchu hawkalla. Gloria a Dios. Chaymi sunqunpi Tayta Dios churan kuyakuyta. Chaymi qam ninki willakuyta munani. Ama chinkachunchu kay runakuna. Taytay imaynam vidayta cambiaykunki, chayna paytapas cambiay. Kayna chay kay llaqtata, wak llaqtata. Haykam chaynata ninkichik. Gloria a Dios, aleluya. Wakinkuna mana ninchu. Wakinkuna mana importanchu imapas. Munanchu. Kanmanchu pay Tayta Diospa wawan? Mana. Porque qayasqakunaqa, Cristopi kawsaqkunaqa, aleluya, sunqunpim lluqsimun chay alma kuyay. Alma kuyay. Tayta Dios riqsirqaña discipulunkunata. Tayta Dios qamtapa riqsisunki. Riqsisunkim. Tay almakuna kuyasqaykita, utaq mana kuyasqaykita riqsisunki. Yachanmi Tayta Dios imayna kawsasqaykita. Sichu mana puririyta atinki, imaynam yanapanayki kay obrata mañakuywan, oracionwan. Aleluya. Sichu mana ni orankichu, ni imatapas ruwankichu, Bibliata hapiykuspayki hamunki temploman tiyakuq, o maymanpas rinki tiyakuq, pasakunki, llamkakunki, mikukunki. Manam kankichu cristiano. Haykam alabankichik. Claro, Tayta Diospa qillqan. Mana ñuqapa nisqaychu, Tayta Diospa nisqan. Kamachirqa, ñuqanchiktapas kamachiwachkanchik kunan. Riychik, Tayta Diospa llaqtanqa manam huk lawllapichu tiyakun. Chaymi kay obra, kay Lima llaqtapi ñuqanchik, Iglesia San Pablo, Tayta Diospa iglesian. Qallariyninmanta siempre ñuqanchik piensarqanchik quechua runakunapa. Vidanchik, entregaykurqanchik Tayta Diosman, hinaspa nirqanchik Taytay, vidayta usay, llaqtayta salvay, apaway Huancavelikaman, apaway Apurímac lawman, apaway Taytay Arequipa, tukuy, aleluya, Puno, aleluya, Andahuaylas, Apurímac, Ayacucho. Amén. Gloria a Jesús. Pero kusikunchikmi ñañaykuna. Tayta Dios obrerokunata uqarirun kaymanta. Haykam kusikunkichik. Obrerakunata Tayta Dios uqarichkan. Almakuna kuyaqta. Saqinku llamkayninta, saqinku imatapas Tayta Diospi iñikuspa lluqsinku. Mana lluqsiyta atiwaqchu qam mana Tayta Diospi allin iñikuspaqa. Mana atiwaqchu. Iskayrayaspaqa manam atiwaqchu. Tayta Dios riqsirqa kay discipulunkunata hinaspa ña pay hanaq pachaman chayanan kachkaptinña pay nirqa, qamkunam kayta ruwanaykichik. Chaymi qamkuna kay pachapi kankichik. Tukuy hinastinman rinaykichik. Aleluya. Hinaspa imata rimanan karqa? Qullqimanta? Imata rimana karqa? Religionmanta? Mana. Evangeliomanta. Cristomanta. Tayta Diosmanta. Kuyakuyninmanta. wiñay kawsaymanta. Cristonchikqa kawsachkanmi. Diosninchikqa kawsachkanmi. Mañakuy Tayta Dios obrerokunata mastaraq uqarinanpaq. Necesitanmi Tayta Dios obrerokunata. Aleluya. Kay obra misionera. Pim qallarirqa kay obra misionerota? Kikin Cristo. Kikin Cristom qallarirqa ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Chaymi kan Hechos libro. Chay Hechos libropim kachkan, aleluya, primera obra misionera. Imaynam paykunaqa? Aleluya. Imatam ruwarqaku paykuna obra misioneraman rinankupaq? Imatam Tayta Dios kamachirqa discipulunkunaman? Imatam kamachirqa? Ripukuchkaspa. Ari rinkichik tukuy lawman, pero amam lluqsinkichikchu Jerusalén llaqtamanta manaraq Chuya Espíritu vidaykichikman chayamuptinqa. Mana lluqsinkichikchu. Kaypiqa manam emocionchu. Kaypiqa chiqap qayakuymi kanan Tayta Diosmanta. Imam señal Chuya Espíritu vidaykiman chayamunan. Lenguaskunapim rimanayki, adoranayki Tayta Diosta, kuyakuy kanan almakunapa vidaykipa. Kikiyki yachankiña salvasqa kasqaykita. Yachankiñachu chiqap qam salvasqa kasqaykita. Huchasapataqa manam Tayta Dios, aleluya, usanmanchu. Discipulunkuna quedarqa, aleluya, Cristunchik ripukuptin hanaq pachaman. Aleluya. Hamurqa Santo Espíritu. Aleluya. Discipulukunapa vidanpi. Imaynam ñuqanchikpa vidaymanpas hamurqa Santo Espíritu. Kay obra ruwanapaq. Ale kay obraqa manam aychanchikwanchu nitaq fuerzanchikwanchu ruwanchik. Amén. Wakinkunam tapukun ateo runakuna imaynam kaykuna imaynataq ruwanku. Imaynataq persuaden, kaymi psicología, persuaden, imaynataq chay. Manam kayqa psicologiachu nini. Kayqa Tayta Diospa Espiritun. Tayta Diospa Espiritun. Riqsin runakunata imayna kawsasqanta, karu, karu, karupi kawsasqanta. Asuykamuychik runakuna. Cristo kuyasunkichik. Nisun ayllunchikkunata asuykamusun, rimay Diosninchikmanta. Puriri, Tayta Diosmi munan puririnanchikta. Puriri, lluqsiri. Wakinkuna nin, ñiqam obraman riyta munani, obraman. Ah, obraman riyta munanki, imatataq kaypi ruwaruranki? Frutum kanan kaypi, Jerusalenmi kay. Kaypim qam, aleluya, ruwanayki obrata, Santo Espíritu vidaykiman hamunan. Kaypi kachkan urqukunapas achkallaña. Haykatataq almakunata qam ruwarunki, qam aparamunki. Kaypim kanan fruto, kaypim riqsichikunayki hayka alma ganasqaykita. Gloria a Dios. Amén. Haykataq obraman riyta munankichik? Kayqa urqukuna kachkan. 9 de octubre, achka achka Huancavelicakuna kachkan. Kachkan San Pedro, kachkan tercera zona, sexta, La Mauta. Aleluya, Pino, kaypi kachkan ima hukninpa San Cosme. Achka achkallaña kachkan. Warmi qarikuna, quechua rimaqkuna, puririnaykim, visitanaykim, punkuta tukanayki, quechuapi. Sichu qam salvoña kanki, sichu qam Tayta Diosta kuyanki, sichu qam llakipayanki runamasiykita. Aleluya. Manan tiyakuyllachu, tiyakunki ripuyta munan karuman, fracaso kanqa. Pero sichu qam kuyanki kaypi almakunata, demuestranki Tayta Diosta, Taytay kuyani ñuqa almakunata, risaqmi kayman, wakmanmi risaq. Aleluya. Kusikunchikmi visita chayamuptin. Tayta Diosmi apamuchkan. Tayta Diosmi llamkanqa sunqunwan. Imaynam llamkarqa ñuqanchikwan. Quizás qampa vidaykiwan hinalla llamkachkan Tayta Dios. Amén. Así que ñuqanchikpas imaynam qallarirqa Señorninchik Jesucristo discipulunkunawan hinaspa Santo Espíritu vidanman hamurqa. Paykuna huntachikurqa Santo Espirituwan. Tayta Diospas Espiritun chayaykamurqa, wichikamurqa. Paykuna rimayta qallaykurqaku lenguaskunapi. Lenguaskunapi rimaykurqa hinaspa qallariykurqaku yupaychayta Tayta Diosta. Cristo vidaykipi kaptinqa qallaykunki yupaychayta, yupaychayta, adorayta, waqakuyta. Suma sumaqmi qam sientinki chuya vidaman yaykusqaykita. Sientinki chayta. Haykam sientinkichik chuya vidapi kasqaykichikta. Haykam yachankichik manaña huchata munankichikñachu. Sichu qamña, aleluya, ña kachkankiña Santo Espirituwan, Santo Espirituwan huntasqa. Gloria a Dios, aleluya. Huntasqa. Kusikuy chayaramun. Agradecimiento chayaramun. Salvokunaqa sapa punchawmi nin, gracias papallay. Gracias papallay. Vidayta tikraykunki. Sunquyta tikraykunki. Usay vidallayta papay. Runakuna salvakuchun. Millay kawsaypim purichkanku. Millaymi vidanku paykunapa. Taytacha mamachanwan, danzantekunawan, lisurakunawan, tragokunapi. Aleluya, millay tutayaypi. Qamñataq hawkalla. Chay tutayaypi kasqaykita yuyariy. Hinaspayki mañakuy almakunapaq. Mañakuy ñañallay turallay. Ñuqanchik mañakunanchik. Chayna mañakuptinchikmi Tayta Dios hatun punkuta kicharun ñuqanchikpaq. Hatun punkun kachkan llapallan quechua rimaqkunapaq. Qallarisun Jerusalén, Jerusalén ninchikwan. Kaymi Jerusalén. Kay llaqtam Jerusalén. Kay San Pablo llaqta. Kay Alagustino. Kay Atevitarte, tukuy lawpi kaypi kachkan. Amén. Principalmente kay urqukuna ladunchikpi kaq urqukuna. Gloria a Dios. Chaymantam rinki llaqtaman. O hatu karun llaqtaman. Haykam lluqsiyta munankichik. Amén. Llamkasun, llamkaychik. Llamkaychik. Kasukuychik. Discipulunkuna kasukurqa. Mana lluqsirqakuchu klawman. Suyarqaku Jerusalenpi. Juntaykuptinña. Lluqsirqa hatarisqa. Aleluya. Pedro. Amén. Pedro. El apóstol Pedro. Y qamkuna yacharankichik imaynam Pedro parlaq Señorninchik Jesucristowan. Pedrota karqa pay, taytay, manam qamtaqa ñuqa manam pinqakusaqchu qanmanta. Wañuptiykipas qanwanmi wañusaq. Cristonchik nirqa runakunam sipiwayta munachkan. Runakunam ñuqataqa chinkachiwayta munachkan. Pero chay runakuna hapiwaptinmi qamkuna ripunkichik maymanpas. Pero Pedro nirqa mana ñuqaqa, mana ñuqaqa. Gloria a Dios. Chayaramun tiempo. Mana ninki Pedro, pero manaraqpas gallo waqachkaptin kimsakama qam ña negaruwanqanki. Crucificananpaq Señorninchik Jesucristota apachkarqaku chay religioso romano llaqta. Amén. Religiosokuna, llapallan religiosokuna. Chiqnikuspa discipulonkuna karullamanta qawaran. Pedroñataq qatisqa, qatisqa. Aleluya. Pero chay karuña kachkaptin qawaykusqa kayri, pitaq kay? Kay Cristowanmi purichkarqa. Ñuqa mana riqsinichu. Yaw huñikuchkarqa nina pitaq kay? Qawaya. Rimayninpas pay kaqllam. Kayqa Cristowanmi karqa. Imatam rimanki? Kimsakama huktawan yaw qamqa chiqanmi kanki, Cristopa amigonmi kanki. Piñarikusqa. Chaypi gallo waqarisqa. Gloria a Dios. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Pero imata ruwarqa Pedro? Huchaparukusqanta yacharuspan pay waqakurqa. Pampachaway. Pampachaway nispa. Chaymi Pedro, aleluya, Cristonchik kuyarqa Pedrota. Hinaspan hayaykurqa. Pedro, chiqapchu kuyawanki? Qamqa negawarqarankitaq. Ari, tayta, yachanki, kuyayki. Kuyawaspaykiqa michiy ari. Michiy. Kuyawaspaykiqa kuyay ovejakunata. Apacienta mis ovejas. Kay pachapim kachkan achka achka Tayta Diospa wawan. Satanaspa watasqan kachkan. Chaymanmi rinanchik. Chaymanmi rinanchik. Manam Tayta Dios yanqallachu nirqa, riychik, riychik. Tukuy hinastinman riychik. Yachanmi Tayta Dios imaraykum niwanchik riychik nispa. Paypa wawankunam saqra watarun infiernoman apananpaq. Aleluya. Chaynam ñuqanchiktapas rimapayawanchik Taytanchik. Kuyawankichikchu, kuyawaspaqa. Aleluya. Wawaykunata maskaychik, michiychik, yanapaychik. Aleluya. Gloria a Dios. Chaymi, gloria al Señor, Santo Espíritu. Aleluya. Chayaramurqa. Piman. Chay Cristopa discipulunkunapa achkaña karqa. Gloria a Dios, paykunaman, llapachallanman. Yaqa karqa 120. Chay templopi llapachallanman hamururqa Chuya Espíritu. Pero imaynataq chayamurqa Chuya Espíritu, ñañaykuna? Chay runakuna puñuchkarqachu, llutanpichu piensachkarqa, icha yupaychachkarqachu Tayta Diosta? Yupaychachkarqaku, chaynam qampas yupaychanayki Chuya Espíritu vidaykiman chayamunanpaq. Yupaychay, ñañallay, turallay, yupaychay. Imaynataq puñukunki? Manam puñukuwaqchu. Kayman hamunchik Tayta Dios, Santo Espíritu wichikamunanpaq. Tayta Diosta mañakunanchikpaq. Chiqapuni almakuna kuyananchikpaq. Manalla hinalla tiyakuspa sakuychu, tiyakuspa sakuychu. O munasqayki horas chayamuychu. Ya temploman risaq, huk semanaña mana rinichu. Ay, imanpaqtaq risaq? Mejor amañapas hamuwaqchu chayna runaqa. Burlakunmi Tayta Diosmanta. Munasqan hora hamunku. Munasqan hora. O munasqan tiempo. Gloria a Dios. Imaykamam chayna kanchik. Gloria al Señor. Amén. Chaypi hamururqa Santo Espíritu. Gloria al Señor. Chaymi nin Hechos capítulo 1. Chaypi ham rikunki imaynam kay primeros cristianos. Aleluya. Hayasqa karqaku kay obra apanankupaq. Tayta Diosta kasukunankupaq. Imatam kasukunan karqa? Riychik tukuy lawman. Willakamuychik. Amén. Chaypis paykuna mañakuyta qallaykusqaku. Amén. Capítulo 1, verso 14. Paykunam llapanku huñunakuqku. Imatam ruwaqku? Huñunakuqku. Huk sunqulla kuyakuspan, kuyanakuspanku. Diosta mañakunankupaq huk sunqulla huñunakuqku. Ima sumaqmi kay ñañaykuna turaykuna. Huk sunqulla huñunakuqku. Aleluya, llapallanku. Chaypitaqmi kachkarqa Jesuspa wayqinkunapas. Jesús karqa wayqiyuq, amén. Maman Mariapas, chaynataq wakin warmikunapas. Maypim kachkarqaku? Chay aposento alto, Jerusalenpi. Gloria al Señor. Imatam ruwachkarqaku? Huk sunqulla mañakuchkarqaku. Chaypaqmi ñuqanchikpapas kan ayununchik. Huk sunqulla mañakunanchikpaq. Ima sumaqmi kanman ñañaykuna. Santo Espíritu llapachallanchikman wichikaramuptin. Ima allinmi kanman ñañaykuna. Chiqapuni huk sunqulla kaptinchik, Tayta Diosta mañakuptinchik, chayamunqam Chuya Espíritu. Chayamunqam Santo Espíritu. Haykam munankichik chayamunanta. Haykam ninkichik aleluya taytay. Chayamuchun. Chayamuchun. Chaypi kachkarqa. Aleluya pikunan kachkarqa discipulunkuna. Pero Cristopa wayqinkunapas. Maman Mariapas. Manam aleluya María. Paypas necesitarqa Santo Espirituta. Kay católico runakuna nin Mariaqa mamachanchik. Amén. Diospa maman nin, manam chaynachu. Paypas necesitara. Karqa huk warmi, Tayta Diospa akllasqan warmi. Amén. Señorninchik Jesucristopa, aleluya, wiksanpi aparqa, pero casarakurqa. Piwanmi casarakurqa? José sutiyuqwan. Hinaspa wawa sapa karqa. Paykunapas suyachkarqa Chuya Espirituta. Paypas suyachkarqa Chuya Espirituta. Bibliaqa willakun, llullakunmanchu manam. Bibliaqa clarutam yachachin runakunata. Runakuna mana entiendeyta munanchu, ni yachanchu, ni atinchu. Pero ñuqanchikmi entienderunchik imayna kasqanta ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Hinaspansi Pedro. Huk punchaw yaqa 120 iñiqkuna huñunasqa kachkaptinku sayariykuspan Pedro nirqa. Uyariychik Pedro nisqanta. Verso 16. Wayqi panillaykuna, Chuya Espíritum Davidnintakama Judasmanta rimarqaña. Chay Judasmi soldadokunata pusaspan Jesusta presuchachirqa. Judaspas ñuqanchikpa hukninchikmi karqa, hinaspam llamkayninchikpipas llamkarqa. Pitaq karqa Judas? Judas karqa huk qhari tesorero, qullqi apaq qhari, Cristonchikwan llamkarqa, discipulonkunawan llamkarqa. Pero imam pasarqa? Satanás ukunman yaykuruspa presuchachirqa Cristonchikta. Amén. Judas. Judas, traición. Judas significa traición. Traicionaruspa. Llullawan. Imaynam apóstol Pablo tapas religiosokuna llullakuspa, acusaspa, kaynam, kaynam, kaynam. Amam chayta hamuruwankichu. Gloria a Jesús. Amén. Pay nichkan, Judaspas ñuqanchikwan hukninchikmi karqa, hinaspam llamkayninchikpipas llamkarqa. Mana allin ruwasqanmanta qullqi chaskisqanwanmi chakrata rantirurqa. Chaypi umanpa wichiykuptinmi wiksan llikirukuptin llapa chunchullunninpas tuqya taqtakururqa. Imayna kay ukunmanta. Gloria al Señor. Se reventó y salieron sus intestinos, castellanopi. Amén. Aleluya. Manam Tayta Diosta traicionachuanchu. Kay Judas mana wanakurqachu. Pero imata sipikurqa kikin, dejokurqa kikin. Amén. Aleluya. Ña Cristo crucificasqa kachkaptin. Gloria al Señor. Pero chaypi willachkan pay. Amén. Aleluya. Jerusalenpi yachaq runakuna chayta yacharuspanñataqmi chay chakrata suticharqa Aceldamawan. Paykunapa rimayninpim yawar chakra. Amén. Gloria al Señor. Willachkan imayna kasqanta, imayna huk traicionasqanta, imaynam runakuna peligropi, qampas peligropi, mana mañakuspa, mana Bibliata leespayki, mana Tayta Dioswan purispayki, karuwaq enemigo kay obrapi. Imayna karqa Judas, kunan tiempokunapi achka, hasta pastorkunapas. Amén. Traicionan Diosninchikpa obranta. Mana ñuqanchik traicionachwanchu. Llaki hamuptinpas qatinanchikmi. Imaynaña kaptinchikpas ñawpaqmanmi rinanchik. Hinallam ñuqanchik willakunanchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Aleluya. Amén. Chaypim paykuna kachkarqa ña Chuya Espiritumanña. Ña, aleluya, llapallanña. Huñunakuspa. Amén. Paykuna obraman. Aleluya. Kuska. Huk sunqulla. Wichayman, urayman. Kay Hechos capítulo 4, verso 18. Nin kaynata. Pedro chaypi kachkarqa. Verso 18. Hinaspan Pedrotawan Juanta huktawan hayakuspanku kamachirqaku. Pikunam kamachirqaku? Aleluya. Pay discipulunkuna. Jesucristopa sutinpi amaña willakunankupaq. Hinaspa amaña yachachinankupaq. Pikunam hayarqaku? Kaypi hayarqaku religioso runakuna. Jerusalenpi. Mana munarqakuchu kay palabra lluqsinanta. Gloria a Dios. Amén. Mana munarqakuchu. Y chaynam kay Quilcata, Pausa, Coracora, chaykunapipas oposición. mana munanikuchu. Evangelistakunata mana. Pitaq chaypi kachkan? Satanás. Supay mana allin. Supay mana allin. Chay tiempopipas, apostolkunapa tiemponpipas karqa oposición, karqa sasachakuy. Imaynataq kunan tiempo mana kanmanchu. Chaymi Tayta Dios hayan allin valiente qarita, valiente warmita, valiente matrimoniokunata, Tayta Dios kuyaqkunata, guerrerokunata, alma kuyaqkunata. Aleluya, ayunaqkunata, oracionpi yaykuqkunata. Haykam qamkuna oracionman yaykunkichik? Oracionmanmi yaykuna, mañakunanchikmi, sapa punchawmi mañakunanchik. Tayta Dios vidanchikpi agradakuspa obranman churawananchikpaq, Santo Espíritu vidanchikta usananpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor. Chay religiosokuna nirqa mana munanichu qamkuna rimanaykichikta. Aleluya. Chay paykuna karqa amenazasqa. Wañuchinanpaq runakuna hatikacharqa. Sasa sasa karqa. Cristomanta rimay chay tiempokunapi. Chaysi paykuna, verso 24, chayta uyarispanku, llapallanku sunqulla Diosta mañakuspanku nirqaku: Señorniyku, qanmi unancharqanki hanaq pachata, kay pachata, lamar quchata, chaynataq chaykunapi tukuy imakunatapas. Taytayku nispa nirqa, kunanqa qhawayá imaynam amenazawasqankuta, hinaspa serviqniykikunata kallpanchawayku, ama manchakuspa qanmanta willakunaykupaq. Ama manchakuspa. Imatam paykuna ruwarqaku amenazaptin? Imatam ñuqanchik ruwananchik sasachakuy tiempopi? Huñunakunanchik, hinaspanchik Tayta Diosta hayakunanchik. Paykuna chayna hayakuspa, hayakuspa vencerqaku. Chayna ñuqanchikpa vencichkanchik mañakuspa, oracionpi, ayunopi. Ña saqraqa imayna qamta kutichisunkiman karqa munduman. Pero kunan kachkanki Tayta Diospa wasinpi. Kunan qam uyarikuchkanki. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosman graciasta huy. Imaraykun chay mañakusqanchikrayku, huk sunqulla kawsasqanchikrayku, kuyanakuspa kawsasqanchikraykun chay. Paykunapas karqa, gloria al Señor, kayna sasachakuypi. Gloria al Señor. Amén. Imawantaq paykuna takyarqa? Santo Espíritu vidanpi kasqankurayku, Tayta Diosta kasukusqankurayku. Amén. Paykunataqa Pedrota Juan preso churananpaq. Niraykichikmi ama rimanaykichikpaq. Niraykichikmi llumpayta amenazarqaku. Pero gracias a Dios, ñañaykuna, imaynam Tayta Dios huwanchik, imatam huwanchik? Gloria al Señor. Un arma, imaynach quechuapi, arma, esa arma poderosa, la oración. Kay arma mañakuy. Tayta Diosman mañakuy. Devocionalta ruwanayki, sapallayki tiyaspapas. Aleluya, aylluykiwan kawsaspapas. Devocional. Imam devocional? Tayta Diosmanta rimanay Bibliata kichaspa. Wawaykiman, aylluykiman, takinayki tutallamanta, puñunaykipaqpas takiykunayki, mañaykukunayki, saqrata wischunayki. Aleluya, presencianta sientenayki. Tayta Dios hayasunaykipaq. Manam Tayta Dios hayas qamta salvasurqankichu. Aleluya, hawkalla kawsakuspayki mana almakunapaqpas kanchu kuyakuy. Mana ñañallay. Tayta Dios qamta kawsachichkasunki. Almakunapaq mañakunaykipaq, almakuna salvakunanpaq. Sichu Tayta Dios munanja, qam obraman lluqsinaykipaq. Mana ñuqanchik hawkalla kawsachwanchu, ñañaykuna, turaykuna. Manam hawkalla kawsachwanchu. Manam hinalla kachwanchu. Ñuqanchikqa hatarinanchik, hatarinayki. Batallachkanki chaypi. Batallachkanki, iskayrayachkanki. Mejor kana risaq, utaq mana risaq, mejor kayna. Aleluya, almaykim valin. Almaykita salvay principalmente. Santo Espirituwan juntachikuy. Jerusalenniykim valen. Imaynam kachkan Jerusalenniyki. Ñachu wawaykikuna Chuya Espirituwan. Ñachu llaqtayki Chuya Espirituwan. Ñachu iglesiayki, grupuyki Chuya Espirituwan. Imaynam kachkan grupuyki. Imaynam kachkan damakuna, caballerokuna, jovenkuna. Imaynam kachkan qam kanki líder de jóvenes, imaynam kachkan jovenkuna. Qam kanki líder de caballeros, imaynam kachkan caballerokuna. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik kanan preocupación. Imaynam qam richkankichu. Amén. Punkuta takaq. Cristomanta rimanaykipaq. Richkankichu vecinaykiman, vecinoykiman. Richkankichu llaqta masiykiman, icha upa upachu kachkanki. Upay upa. Simiyki sirasqa hina. Cristota niy paskaway niy. Cristo hamuy, Santo Espíritu. Taytallay Diosllay wischuy saqrata. Kay almata salvay, aylluyta salvay. Kay vecinoyta, comadrita, compadrita salvay. Chayna rimanayki. Qam salvochu kayta munanki. Tayta Diostachu kuyanki icha manachu. Sichu qam kuyanki Tayta Diosta, gloria al Señor, aleluya. Suti riqsilla. Kuyanki Tayta Diosta, kuyanki kikiykita kuyakunki, alabanki Tayta Diosta, man puñunkichu chaypi. Wakinkuna puñuchkan. Poder en Jesús. Manam puñunkichu. Sino qam, gloria a Dios, yupaychanki Tayta Diosta. Preocupación kanja vidaykipi. Gloria a Dios. Aleluya. Almakuna salvakunanpaq. Imaynaya qam kachkanki, ñañallay, turallay. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya, alabay Diosninchikta. Señorninchik Jesucristo mana yanqallachu nirqa riychik. Haykam kay palabrata uyarirqankichikña. Riychik, puririychik. Kay obranchikmi obra misionera. Llapanchikmi kanchik misioneros, misionera. Chaymi qam capacitakunayki. Chaymi qam yachanayki. Chaymi qam juntachikunayki Chuya Espirituwan. Juntañachu kanki, si qam juntasqa kanki Chuya Espirituwan, mana predicankichu, huchapim kachkanki. Mana puririyta munankichu, ni aire libre kanchu, manam allinkichu. Manaraq kanchu llamado. Maypitaq kan llamado? Aire libre riqkunaman, almakuna apamuqkunaman. Aleluya. Mañakuy Tayta Diosta, sayariykuychik. Hinaspayki niy Taytay, qampas niy papallay, ñuqapas munani obra misionerata. Ñuqapas Taytay puririyta munani. Vecinaykunaman riyta munani, aylluykunaman riyta munani. Papay mana atinichu. Mana atinichu. Llakipayaykuway. Santo Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Aleluya. Aleluya. Taytay, chaypi mañakuy, chaypi mañakuy. Aleluya. Qamman kachun gloria, papallay. Qamman kachun gloria. Llakipayaykuwayku, taytay. Llakipayaykuwayku, Diosllay. Ama hina kaspayki llakipayaykuwayku. Aleluya. Rumi sunqum kachkani ri. Iskayrayachkani. Manam fuerzay kanchu puririnaypaq. Taytallay, manam kanchu sunquy almakuna ñuqa gananaypaq. Yanapaway, taytay. Ñuqapas taytay almata maskamusaq. Imaynam qam maskawarqanki, tariykuwarqanki, salvaykuwarqanki, musuq kawsayman apamuwanki. Chayna ñuqapas kayta munani. Yachachiway, salvaway. Uqariway, taytay, uqariway. Rimapayay, Tayta Diosta chaypi rimapayay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytay. Aleluya, Jesús. Aleluya, aleluya. Yupaychay, Tayta Diosta, yupaychay. Taytay libriyachiway ni, watasqa hinam purini taytay. Yanapaway papallay, mañakuy tukuy sunquykiwan. Haway aylluyta taytay, haway aylluykunata, salvay papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyki. Kay vidaytapas taytay uqariy, wawaykunata uqariy, warmiyta, qusayta mañakuy kunan. Obra misioneraman riyta munani, yanapaway taytay. Yachachiway mastaraq papallay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Urrikila baba yashime rebeike. Gracias taytay, gracias. Kuyaykim taytay, yupaychaykim. Yupaychaykim taytay, yupaychaykim. Gracias Jesús. Gracias Jesús. Aleluya. Niykusun Tayta Diosta. Taytallay. Aleluya. Haykatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Infiernoman chariyman chinkaymancha. Kay almaypas maymanraq rinman taytay. Aleluya. Taytay. Haykatam kuyayki. Taytay. Haykatam kuyayki. Taytay. Haykatam kuyayki. Taytay. Haykatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa Taytay. Qamman kachun gloria, papallay, Diosllay. Chuya Espíritu. Ikeberebebe. Yanapawayku, hariwayku. Levantay, uhari, papay. Obrerokunata, llaqtakunapaq. Taytay, haway. Qillqaykipim nin achkallañam, taytay. Cosecha kachkan, tarpuna kachkan. Yanapawayku, taytallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Gracias kachun taytanchikman. Aleluya, aleluya. Gracias Jesús. Gracias Jesús. Amén, gloria a Dios. Ñañaykuna kay chayachkan manraq. Amén, runakuna. Haykam saludankichik turinchik Ananías. Amén. Esposan Carol, Pauca del Saracera Quilcata. Kusikunchikmi, amén. Tayta Dios aminchasunki, siervo de Dios, amén. Aleluya. Y Pastor Freddy, reina y en pausa, amén. Kusikunchikmi mapaykuna qallariykum obrata, sumaq obrata, amén. Aleluya. Gracias a Dios, paykuna kachkan ñuqanchikwan. Marlene Kayyawa, José Turpo, Annalise Rodríguez, Abigail Blanco, Lucila Basurco, Jenny Noemí, Víctor Araujo, Vicente, Kusikunchik Víctor Araujo, Vicente Areche, Daniel Cruz, Rebeca Vargas, Huancavelica Lircay, amén. Kusikunchik Lircay llaqtaman chayaykunchik, Roslin Cuscomanta, María Ventura, llaqtakunamanmi richkanchik, ñañaykuna. Amén, mañakusunchik kay Radio Betel llaqtakunapi. Ari faltachkan consola imakuna sutin chayman churaspa llaqtakunaman chayananpaq. Obraqa inversión ñañaykuna, llumpay inversión, mañakusunchik Tayta Dios, aleluya, aleluya, proveenanpaq, amén, para que provea. Gloria a Jesús. Haykam kusikunkichik. Chaymi ham, aleluya, colaborayta munanki kay allin willakuy llaqtakunaman kay obra chayananta, chaypi kachkan teléfono, amén. Aleluya, chay pantallapi kachkan teléfono, hayakamuy hinaspayki yanapay kay obra. Llamkachkaniku llaqtakunapi, amén, hatun obrata ruwachkaniku. Tayta Diospa voluntadninpi, Tayta Diospa glorianpaq. Haykam kusikunkichik. Amén, gloria a Dios, aleluya. Hinaspayari, aleluya, despedikusunchik, amén. Gloria a Jesús, despedikusunchik. Llaqta masinchikkunamanta, aleluya, gracias kachun llapaykichikman, Tayta Dios aminchasunkichik. Aleluya, kay kachkasqa kutimusaqku juevespi kanan horas, amén.